Sumilin sila ang aming sponsor. Thank you. Huwag ka na. Oo, ang point. Si Jan. Hi, Jan. Hi, Janice. Where are you na and ate? Si Kuya. Mamaya pa yun. Mamaya pa yun. Okay. Naubos na. Hindi ko yun. Wait lang. Meron pa picture pala to sis. Why? Ayan. Malit lang siya. Ayan. Ayan dito yung nasa Y kami, Y. Ayan yung park. Ayan kami nakapark. Ayan sila. Wild chicken. Christmas. Ayan. Hi! Bakit? Ayan. Ang aking best friend na payat na. Ay, bakit baliktad? Oh my. Kanina pa akong ikot. Ay, mali. Dun pala. Ba't mali? Ayan, sige. Ayan. Hi, Jess. Thanks, Gana Busto. Mali yung ano ko. Bye.